Hello, tuni Kuki Channel ve jouse, nabonuvin lemna hi kit uvin. Tuni a hi, tuni reaction khat ana bol u hitin, ajeh chu hiche Man of Goodwill kiti pa hin, anin ikhat ana request val jeh a chun a, video cheng a hi, hiche react nin bolpeh thei ding ham, nin bolpeh thei ding ham tia chu, ha request ana bol jeh a chu, hiche apps isem masang uva na, apps sem dan ho ihin jil masang uva chu hiche reaction hi ga kibol masa hen tia chu, kahin ikhat ahin hiche kahin sem ahin, ipi jeh a hiche movie hi react kahin bol lou ham iti ahile, hiche movie hi corona laiya kona chu shooting ana bol u ahin na, ahinla, a target pen u hi adih thei lou jeh a chu mi jousen boina nei jeh a chu hiche react kana bol lou ahin, a film vang chu iga vet nai le chun anop anop toh ahin na. Ahinla hichen atoh kha chu Muslim ho atong kha in na. Muslim ho toh kha jeh a chu tua hung hi Pakistan a hung kho ban ahin hiche movie hi na. 2020 December a, 30 December a chu release ding atiu ahin, tuchan a ki release thei lou ahi. Ijeh inem iti ahile, hiche hi Muslim ho doudal, Muslim hon adoudal jeh uva chu hiche hita chu ki publish thei vah lou ahin, a writer pa hung hi veleu chun hiche laiya alim kahin tahdoh in, hiche pa hin ajih ahin na, amin jong chu namu diu ahin, hiche pa hin ajih ahin, aban la ama hi UK a ga um a, UK a kona chu hiche movie hi ana bol ahin, a film min chu iga vet nai le The Lady of the Heaven kiti ahin, a film min chu anal anal ahi, ahivanga chu hiche laiya hi ga veleu hen ihet thei ding uva chu, eiho Christian lah a hung Baptist i um uvin, Christian, Catholic i um uvin na, ajat chom chom Pres i um uvin, hita chu achom chom i um uvin. Hiche tobanga chu Muslim lah a hung hi jat ni um ahin, Sunni kiti, Sunni kiti le, ipi kiti ha khat ga um chu. Amaho si kisuhtona ding, amaho kinahna ding type ma chu kisem ahi ti jeh a chu hiche Muslim hon adoudal u ahi na, hiche video hi, hiche film hi aphal lou ahi. Mi tampin natahsan lou va le YouTube ma chu lut in lang, The Lady of the Heaven boycott tin lang na, boycott tin lang ga type le chun mi tampin boycott bol chu chi na, aphal lou ahi. Ajeh chu a film hi ivet nai le, Muslim te le Muslim te kidouna ahi na. Ahivanga chu hiche hi Hollywood na kona hung pot ahin na. Hollywood ten ana sem ahin, Hollywood ten ana sem u ahin. Hiche Hollywood ten ana sem uva hi, ijeh a chu, khat pa, ajih pa hung hi Muslim Iraq a um ahin, ahinla, hiche laiya gache chu na, UK a ga um a, UK a kona ana sem ahi jeh a chu Muslim hon athoh jou lou ahi na, athoh thei lou ahi. Hiche vang hi adih thei poi. Hiche Muslim le Muslim kinahna dinga kisem ahi ti a chu, aphal lou ahin, ajeh chu tua hung hi meeting, mun chom chom a hi meeting tampi chi ahi na, Muslim ho le Muslim ho kihouto uva, hita chu boycott tampi ana bol u ahin, hiche video chu itobang ham na, ihin vet diu ahin, aban le khat kasei nom chu UK a kona hiche video hin bol hi MI6 ho ahi tiu chu. Na, MI6 ho chu ipi ham tile, MI6 ho chu ahelou i um maithei u ahin, UK ho hi, British ho hi, masanga pi le pu khang laiya kona, khovel pumpi hi amahon rule ana bol u ahin na, hiche vang chu ihet diu ahin. Amahon ijakai study abol u ahin, aban le tua hi ana veleu chun Saddam Hussein hi a, aban le koi koi ham Muslim ho na, a leader tampi athapeh u ta chu. Hiche hin hung, Muslim ho hung develop sah thei a, hung khantou sah thei ahi ti ho jouse, ana that jou tauvin tua hi hiche ana target kit uve ti a chu Muslim len ho ana target u chu na, hiche a target uve ti jeh a chu hiche ana phal lou u ahi na. Hiche ana phal lou u ahin, ahinla, ga het thei dinga khat ga kisei kit hen lang hile. Tua hiche a trailer maimai hung potna hiche tobanga hi boina Nasatah hita hi ahung kipat ta ahile chun, a film hi hung pot hen lang le, ichan hung lhung thei ham. Na, ichan hung lhung thei ham ti jong chu iga vet na ahile chun, aboi um in, aban le kichat jong um ahi na. Kichat a um a um ahi. Aban le tua hi mun chom a ga sei kit leu hen, thil dang khat ga sei kit leu hen. Na sei tam he ti hi tau ong. Ajeh chu hiche ho ong hi information chu na het lou a poimo chu. Na le, i het lou vai le, ipi jeh a kiban ham khuti khati cho them them te. Mi khenkhat chun film i vet teng le mo vetna kive ahi. Ahinla mi khenkhat chun film a vet teng le ana copy jiu ahi. Hiche hin hiche a ko en, hiche hin hiche lang hi ahilchetna anei in, ti khu hoitah a vet nu ahi in na. Hijeh a chu a trailer, hiche minute 4, minute 3 ti ho vel an publish mai mai uva jong, hichan a boina asoh ta ahile, pungkah khat, pungkah ni hung kiplay ding a chu, ichan an soh ding ham ti vang chu i he pouve na. Ahivanga chu hung lhung thei ahi. Boina hahsatna ahilou le Third World War ti ho vel jong chu hung pot jing mai thei chu. Ajeh chu amaho hin asei dan u hi tua hi Muslim le Muslim kikah a kinahsah ding, aban le hiche lai lah a chu chance lah ding ti ahi, British te hin agong uve ti jeh a chu hiche i khat hi aphal lou ahi, hiche movie hi na, hiche chu na het them diu ahi. Khuti lou a, mo i khat jong chu dih thei lou ahi. Aban le hiche trailer jong hi abon u ahi. Mi jousen iti ham khat na abol vang le complain tampi che in, aban le comment a jong hi comment kimo bol thei lou ahi. Right bei a chu na comment kimo bol thei lou ahi in, jeh a chu hiche video hi, hiche movie hi, December la release ding chu tuchan a hi release lou a hita chu akoi den u ahi ti chu i ga sei masat u hinte, na het them masat diu a kahin hilchetna ahi in, ahinla hiche video hin hiche tobang a ko en hiche mong mong hi he ti chu kisei thei lou ahi in, a writer pa jong hin YouTube ma chu ana ve leu chun thu aseina um in, hiche peace a dinga kisem ahi, ati chu na, peace a dinga kisem ahi te. A video hi i ga vet nai le, chapang khat chu apin thusim khat aseipeh chu na, thusim khat aseipeh hi ti kha ti ti a, na aseipeh ahi in, ahinla Muslim ho vet dan a chu hiche keiho lekhabu toh kitoh poi, keiho thusim a hiche tobang hi ana um kha poi ti chu. 14,000 years masanga na, 14,000 years masanga chu hiche tobang hi ana um in, tua hiche tobang ahung lhung e tia 2020 chan gei a chu an compare u chu, an vetsah u chu na. Hiche video chu ahi in, hijeh a chu Muslim tampi hin hiche a trailer hi avet uva ahile adei lou ahi. Hijeh a chu boycott abol uva, mi tampin kiphinna anei uva, hiche tobang hi market a hung ngai lou ahi, hiche tobang hi video sem ngai lou ahi tia hi complain tampi abol uva, ban ding tia thu a hi asei u ahi in, hiche video hi hita hi lhangphong a video hall vel a ki release thei lou ahi in, net a an release diu ahi in, hijeh a chu hichen a boycott jeh uva chu tuchan a hi release lou a um nalai ahi ti chu, hiche a trailer i ga vet masang uva na, reaction i ga bol masang uva, hiche a thusim chu halkhat kahin seilat ahi in, itiham khat na nanghon jong na het nom uva ahile Google ho vel a hung search na bol thei u, na vet thei u ahi. Muslim country a tampi chun hiche hi boycott abol lou ahi tai na. Thil ijakai hi video masa langa hung chu kana sei tan, politics ahi na, ijakai hi politics ahi in, hijeh a chu tulai a thil hung kibol ho hi hetchet angai in, kholchil angai in, khutia mo i khat na 13 tia mo bol jeng lou ding ahi, ti chu ka ga sei masat hin tin, tu hin a trailer chu ga veu hitin, itobang trailer hi a chubang lom lom a Muslim le hita chu UK ho, America ho, hita chu kinah lo leu ham ti chu ga veu hite na. Chulai veleu chun, a film jouse hi i khat chu Muslim ho hi kit chu. The world is in shock as a group of terrorists has taken control of large areas of Syria and Iraq. The world can be a cruel and dangerous place. Vele chun. Remember, even if you're afraid, kit chu na le. Ahivang kidou hi Muslim le Muslim. Your loving mother, Fatima. Did your mother ever tell you the story of the Lady of Heaven? Pa koma sei. She was very special. Daughter to the Prophet Muhammad. Chi. 1400 years. My time is near. Hiche laiya chu, hiche tabang hi. And afterwards, my lovely Fatima, you will face many trials. With my father no longer here to lead us, evil is with those who will extinguish the light of truth. Muslim hon numei ho amusit dan chu nahet sao chala nana. Tua in an halpi. You're gonna let a woman tell us what to do? We will burn her out. Pa thi phat na chu na. God will judge all of you. Hichu. Pathen in agot ding ahi ti. DC ati ti ta. This world has become a breeding ground of violence. Shadow will be cast across many generations to come. Film bol dan ahi. It's said some people are so full of faith. They give strength to everyone around them. The greatest thing in this life and the hereafter is the spreading of peace in the world. Lady Fatima's goodness inspired people to stand up, no matter what the cost. Her legacy lives on. Coming soon kiti kit ta chu na kasei ma banga chu. Hiche chan chu, hiche video, hiche trailer iga vet thei nau chu hin tin. Nale, aban le hiche video, hiche movie hi 15 million na, 15 million dollar lutna hiche film hi kisem ahin, ahinla tua hi hiche tobang boina um phatna hi ahin banpeh uvin, hi boina tampi ahung um phatna chu, hiche hi hung ahin sei lele u le tuchan a hi release theilou a um ahin, itiham khat na ki release talou hen lang hile 15 million dollar chu mohseh hiding ahi. Ahivanga hiche jouse kasei ma banga chu politics ahin, a film popular na dinga hiche tobanga abol u jong hi maithei ahi na. Ahinla hiche a writer pan aseina a chu hiche hi ijakai peace dinga kisem ahi atiu ahin, ahinla tua hi Muslim hon protest abol uva, ipi ipi ham abol uva, boycott abol uva na, hita chu abol u, a film hi minthang mama ahitai. Khovel pumpi hi ling leuva hiche video, hiche film hi ve dinga kigongsa um ahiuvin. A trailer maimai hung pot nalai ahin, a film tahtah a chu itobang story ham ti hi koiman ahet nailou ahi na, koiman kihe nailou ahin, ahinla hung pot hen lang hile, aphat nai le pha ding ahin, aset nai le vang chu ichan ham khat na se ding ahi ti chu iga sei thei uvin tin, tuni The Lady of the Heaven ti movie trailer iga vet thei nau hiche chan chu hitante, kakipah e.